Nyob zoo sawv daws, nyob zoo lub sij hawm sawv ntxov na yom. Tam sim no yog lub sij hawm 7 moos hnub 25 xyoo 2024, lub 4 hlis no na yom. Ces xws li kuv twb tau tso ib tsab video rau sawv daws saib na, ces nag hmo ntawd yog rau pem peb lub zej lub zos uas raug nag xob cua tau tshuav tshem niam txiv pej xeem cov vaj cov tsev piam tag li kaum ob peb lub tsev ntawd ces uas tseem raug ib tug muam nyob rau ntawm peb lub zos no kuj yog peb cov Hmoob Yaj tau tso sawv daws tseg. Ces uas qhov ntawd ces yog pem zej pem zos na, tab sis kuv tseem tshuav ib lub tsev me me nyob rau tom xav no ces tam sim no ces piam tag li thiab. Ntawm no yog nyob rau tom xav na, ntawm peb lub xav tuaj tom kuv tuaj tom no li uas 1 kilomev. Ces nram no cov tsev kawm ntawv nej saib, piam tag li nej pom no. Tsev kawm ntawv ces ya tag tag li, tsis tshuav hlo li na. Tshuav ib nyuag lub zej zog tawm ntug kev no es tseem yaws sab nrad, tshuav sab pem no tsis tau yaws. Ho tim lub tsev ob sab siab tim no ces kuj yaws tag saum tsu li thiab. Ho tej niag nag tej ces ua tej zaub nyuj no, pob kws no vau tas li no ne. Los nag pob zeb thiab na. Tseem kho kho vua ho. Nyob rau ntawm no ces yog kuv ib lub tsev me me, yav tag los kuv yuav rau ntawm no es yuav tau muag me ntsis khoom tej no tab sis tsis npaj tsis tau thiab ces thiaj tsis tau muag khoom xwb na. Lub no, lawv lub siab ob sab nram no, lub saum no. Peb mus saib lub pem ntej na. Nav thauj lus tsis ab lawm. Nej ces ib yam xwb, tom peb los piam tag zej zos. No, lub no ya ces hi ti nkhav lav rau kuv lub tau qhov tas li. Lub no ya tas ib sab, ib tug nqaj ntsa ntxeev hlo pem no yog, ntxeev los sab pem no yog. Sab pem ces zoo vuag, sab nram ces piam tag. Ob tug nqaj ya tau sab pem no. Poob los twb yuav poob los nag hmo tej zaum muab los lawm. Ya tau sab pem no. Tej los cov me me los teg rau kuv lub no ces dhau qhov tag li. Lub no ces tsis muaj dab tsi nyob hauv no ntau thiab tab sis tshuav lub tub nyob hauv no. Es tam sim no ces dej ces ntas ntuav no li las. Lub no yog yav tas los kuv los ces kuv yuav muag khoom hauv no na. Ces uas tsis tau npaj tau ces tsis tau los muag. Ces dhau tas li nej pom no. Cov no dhau tas tsis tau poob, yog khob ib nyuag kov ces poob los. Nram tej no ces tau qhov lus lawj li no lawm. Ub, tu siab kawg sawv daws. Qhov nplho nplhiv ntawd os, tej no, sab pem no na. Lawv lub poob los tsoo ces kuv lub piam tag lawm, kuv lub qi zog ces piam tag li. Ceeb tag tawg tas li. Nyob pem no. Tos twb lub luaj no, cov vuas ces tawg tu kab tag no ces los nag ces xawb nag los. Hauv no, rau hauv tej no ces ntub tag li. Lub no ces tam sim no ces tsis ok li. Hauv tej no sw li sw tuaj na. Ya qhov twg los na, tias qhis vuas tej poob saum nthab los tej seb. Tej niag khaub nyab no ces hnub cua tshuab hlob hlob ces cia li ya pawg lug los hauv tej no. Lub saum no to. Sab tim no ces tawg tas, twb yog kab me me aiv no nqis hav. Tam sim no ces xav xav nag kawg. Ces tam sim no kuv muab thaij me ntsis rau sawv daws saib li no xwb hais tias nag thiab cua tsaug rau niam txiv sawv daws vaj tsev zoo li cas na. Ub, lub saum no mas tawg loj li loj. Tej daim pem toj zog no na, daim no tej txoj kab no ces tam sim no ces xaw nag li xaw nag xwb na. Ces cov khoom no ces kuv twb npaj los no ces yuav los muag khoom no tab sis yog yus ces xav tau xwb twb ua tsis tau tau. Lub tub no los ua los rau tej no ces txav tau xwb, twb ua tsis tau tau li. Lub no tshiab os, lub no nyuam qhuav yuav yog 350 dollar los ne. Ho cov hlau no ces kuv ua kuv xwb, yuav cov hlau no tej zaum tas li 150 dollar tej xwb, tab sis ua yus los yus los ces kuj tsis xam. Tej no ces yog tej niag khoom tshaj tej siv tsis txog tej ces muab pov no. No ces kuv lub no ces tam sim no ces piam tag li thiab. Kuv lub no ces yuav kom qhov kom zoo zog no na yom, ces yuav tsum yog laub me ntsis av pem no rov los kom thob kom siab tuaj, kom txij qhov no ces zoo nkauj zog na, txij qhov no mus nrad yav tag los ces txoj kev qis xwb ces tam sim no lawv yuav muab txoj kev ua siab tuaj thiab tej kua av ho ntws ntws los ces puv saum no ces kuv lub tsev ib nyuag qis zog na. Yog yuav qhov kom siab tuaj xwb ces thiaj li zoo nkauj zog na, tab sis npaj tsis tau ces thaum twg rau mam kho. Es xav muab lub tsev no coj los muag khoom hauv no na. Hauv no muaj ib lub chaw pw thiab. Lub chaw pw hauv no ces tseem muaj txaj tib si os. Muaj txaj tib si mas lub no ces khoom ces tso pawg lug no xwb. Ob hnub ntawd ces thiaj pw, tam sim no ces tsis pw. Ub, hauv tej no ntub tag li lub. Dej ntau li ntau xwb. Ub, kuv twb thaiv saum qab nthab li no. Cov khoom khaub ncaws no ces tsis yog kuv cov, cov no yog ob hnub ntawd cov Nyab Laj lawv tuaj faib rau niam txiv pej xeem ces tshuav tib cov loj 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 no ces hnav tsis tau li na thiab cov no. Cov no ces yog tib cov tsho zoo li no na. Cov no tsho ntev no. Cov no ces yeej zoo nkauj sawv tsuav kawg tab sis niam txiv pej xeem lawv tsis nyiam hnav cov tsho zoo no na. Ces kwv tij Hmoob sawv daws ho muab coj mus no ces lawv ho tsis hnav no ces kuv muab tseg cia no es thaum twg muaj cov laus laus na, ib yam li pog Mos Choj lawv cov ces lawv hnav cov no ces sov lawm. Nyob rau qhov no tseem tshuav kawg tab sis mas no tib cov zoo no xwb. Sab no, sab hauv no na. Ces rau hauv no tej zaum kuv mus ho pom tus twg ho tsis muaj tsho hnav no ces ho tau hnav. Ces tom no ces tso saib no. Ub, no, tos kuv tias xav xav nag no tau qhov lam lug saum no tuaj ne. No ces coj sawv daws mus ne. Lub tsev no ces tag nrho li 50 mev tej xwb, dav ces li 5 khu no ntev ces dav no xwb, dav no ces yog 5 khu tej xwb na. Ntev no mus nrad ces yog li 10 khu ntej os. Ces tau ob peb hnub no ces ob peb zaug nag huab cua no tsis tshua zoo ces ua rau kwv tij Hmoob sawv daws raug kev txom nyem ntau kawg na. Nyob rau pem tej no ces cov yaws los yaws, ho cov tsis yaws los tseem zoo. Lub no ces yaws tag li thiab na, saib na. Yaws tag li lawm, tsis tshuav li lawm thiab. Ho nyob rau ntawm lub no los nyob rau pem no. Nyob rau pem toj zog no, nej saib, ib lub pem no ces tshuav kiag cov pob zeb hauv qab xwb, cov vuas ces tsis tshuav lawm os. Ho cov no ces muaj tej lub ho khi ib nyuag yav, tej lub ho tseem zoo, tab sis mas yeej piam ntau kawg li lawm. Ces ua rau tej maj no nej saib, xyoo no ces ntshe yuav tsis tau ntaub maj lawm na. Cov maj ces zoo li no tag li, qaug vau tas li no, tsis tau maj li lawm. Ho pob kws cov no ces kuv xav tias tsis xam lawm os. Ho pob kws ces zoo li no na, nag hmo los ib qho nag pob zeb tag thiab ces pob kws ces khib nyiab no na, khaub hlab tag. Nej mus dab tsi? No, vau tag. Tsis paub li lauj, sawv daws liam ne. Liam tas ib yam xwb lauj. Cov lub nram no, lub nram no los khi tas li. Dhau ntawd ces uas tsis yog ntawm peb lub zos no xwb, nyob rau ob cag, nyob rau lwm qhov los kuj tsaug li nej sawv daws pom no thiab. Uas ua rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej liaj tej teb qoob tej loo nrog rau tej vaj tej tsev txhua tsav yam piam ntau kawg. Muaj, hais txog tej liaj tej teb ces muaj cov niam cov txiv muaj tej tus tseem quaj ncig tej liaj tej teb rau qab teb rau qaum teb na. Cov vaj cov tsev los muaj cov txom txom nyem quaj tsis los kua muag na. Es ua ib tsoom niam txiv sawv daws, peb puav leej yog Hmoob, yog nej leej twg ho muaj lub siab hlub pab txhawb tau ib ob npam no los nej ho pab xa rau kuv Tswb Yaj, tus phais phas kuv muab tso rau hauv qab no na. Tus twg muaj siab dab siab zoo xav pab no los ho pab ob peb nyuag dos kuv coj mus pab rau niam txiv sawv daws cov vaj cov tsev kom ho tau zoo vaj zoo tsev nrog luag nyob kom tsis ntub nag tsis tiv tshav thiab. Ho txawm tsis pab tsis tau dab tsi no los kuv tsis tu siab na, sawv daws mam npaj nyias. Qhov no ces tsuas yog ib qho kev xav los rau ntawm kuv xwb es ua tsaug ntau ntau rau sawv daws ho tseem muab lub sij hawm los saib thiab los txhawb nqa kuv Tswb Yaj TV thiab. Es tej zaum kuv lub no ces tej zaum ib ob hnub saum no peb muab kuv ib tug muam tom no coj mus zais tag no ces peb mam li tuaj kho kuv li thiab mus kho cov niam txiv sawv daws li. Tej zaum sawv daws sib yaum seb tej chaw kho tej vuas tej lawv yuav li cas tej no ces sawv daws mam npaj seb yuav ua li cas, tseem tsis tau pom qab ua li cas li, rau qhov tseem ceeb ces yog qhov peb yuav muab kuv tus muam coj mus zais tag tso es peb sawv daws mam li mus kho tej vaj tej tsev. Tus no ces yog ib tug muam Hmoob Yaj na, nws thiab peb ces nyob tib lub zos xwb ces kuv thiaj muab hu ua kuv tus muam xwb, nws tsis yog kuv tus muam koom niam koom txiv yug. Es peb sawv daws ho los sib ntsib li no xwb na, ua tsaug ntau ntau rau sawv daws lub sij hawm los koom kuv hnub no thiab. Nyob zoo na. Ub, tau mas mas, ntawm no kuv muab tso me ntsis uas ib ob daim duab lub tsev uas tau tais tus muam tau tso sawv daws tseg no rau sawv daws saib. Es nej sawv daws saib lub tsev no seb puas txaus hlub thiab na. Ces uas thaum lub sij hawm uas cua hlob hlob ntawd ces yog ib tag hmo muaj li 3 moos yav yuav 2 moos yav yuav pom kev, ces uas sawv daws tseem nyias tsaug nyias zog ces cua ces los ces tej ntoo tej dam ua vig ua voog ua pawg ua lug ces uas tej vaj tej tsev tej los tsis zoo tej ces kuj ya vuas tej ho tus niam ntxawm thiab cov kwv los yog cov muam lawv peb niam tub nyob ua ib tsev, tus txiv ntxawm ces tau mus ua dag ua zog lawm ces tshuav lawv peb niam tub nyob xwb ces lawv kuj cia siab nyob thiab ces lawv ho pw ces thaum ntawd ces cov nag xob nag cua los na ces ua rau lub vaj lub tsev pob tais tag nrho peb leeg na. Peb leeg tab sis uas lawv saib ces thaum lawv mus pab ntawd na ces lawv saib ces tais tus niam thiab tus tub ho tais tej me ntsis tej plab tej nrog rau tej kav ceg tej xwb na yom. Ces tsis tsaug sab heev ces lawv xav tias yuav pab tau no ces lawv mus pab uas tus niam thiab tus tub ua ntej lawm. Vim rau qhov thaum lawv lub sij hawm lawv mus txog no ces lawv pom na ces muaj ib tus me ntxhais los yog tus muam tam sim no tab tom poob na yeej muaj ib tug ntoo los tais hlo lub caj dab lawm ces lawv tias yog lawv pab ces tej zaum yuav pab tsis yeej lawm no ces lawv cia li mus pab tus niam thiab tus me tub lawm xwb, ho tus me ntxhais ces pab tsis yeej na yom. Ces uas tus me ntxhais thiaj tau poob thiab tau tso sawv daws tseg ces dhau ntawd los ces peb thiaj li tsis tau khoom los muab tej vaj tej tsev kho ces sawv daws tseem yuav muab tus muam Mim no coj los ua xaus kev cai Hmoob tso no es sawv daws mam li mus kho vaj kho tsev no na. Es sawv daws peb ho los sib ntsib li no xwb na. Nyob zoo nej sawv daws.